Andres Puustusmaa ise on filmi kohtunik nimetanud spontaanseks ühe öö suhteks. Ülimalt range kohtunik satub eraeluliselt hoopis teisele poole piirjoont, kus tavaliselt tema süüdimõistetavad asuvad. Film on ise aga mustvalge. See oli algselt juba see mõte, et see on mustvalge film, kuna see lugu ja see toon, mis võiks kohale jõuda, et ta hakkab oma värvi alateadlikult andma pärast hiljem. Te olete öelnud selle filmi kohta, et ta on nagu spontaanne ühe öö suhe. Miks pärast ja miks ta siis selline? Ma tõesti ütlesin nii. Niimoodi oli sellest tutvustuses. Ahaa. No vaat, siin hakkab nüüd moraali küsimus ja hinnang andmine, et kust, kuidas ma seda ise tajun või aru saan. Spontaanselt ta sündis küll, aga ma loodan, et see film ei jää mul ühe öö suhteks. Peaosalisena nägi Puustusmaa algusest saati Mait Malmstenit ja loogiline tundus ka Märt Avandi valimine teise peaosasse. Just küelda nüüd, et ta oleks väga, väga üppeliselt keerulisem olnud kui minu teised tööd, mis on olnud, et aga noh, ta oli suur töö, et vajas süvenemist ja ega seda meil kerge filmid ei olnud seal külmas ja pakases, aga väga, väga nagu äge oli. See on üks väheseid kordi, kus enne esilinastust ma ei ole teost näinud, kus ma ise osalen, nii et on põnev. Alates homsest on lisaks Tallinnale eriseansid ka Tartus, Pärnus, Narvas, Viljandis ja Kuressaares. Eriseansidel on kinopublikul võimalik kohtuda filmitegijatega.